Narazungurutse mu gihugu cyose ndiko ndabaza ico nokorera hene gihugu kugira bigende neza. Bose barambwiye bati muzehe gumirizaho, amahoro n'umutekano nico cambere, gumirizaho. Ubu rero raganda abwire umuntu warose icurya, ubu tugira amahera rero. Nico gituma migambi yose umugambwe CNDD-FDD iri kwirashira imbere ari migambi ituma umwene gihugu yumva ko ku mupfuko hari kw'ikintu ingodo yuzuye. Twaraharuye igihe twavuga tuti dukeneye ko umurundi wese arara ku matera, ata murundi numwe arara ku kirago. Duca rusanga imatera ingana n'ibijana vy'ibigori gusa. Hari umuntu umwe atora ku matera gatuze. Ibijana vy'ibigori bingana n'imatera. Mwumvise ko kurya bakomatera ubu si kibazo. None ushoye ibigori, ugaca ushora ibiraya, ugashora ibijumbu, ugashora umuceri, ugashora urukwavu, ugashora impene, ugashora amata, ugashora intore, ugashora ibizinu. Umuriyoni nturakwiye. Twihaye umugambi ntumbero mu myaka itarenga 2 umurundi wese ategerezwa kuba afise kuri konte umuriyoni. Opera abafise utugambi duto baca baronka amatara yo gukoresha. Inzu ya nyakatsi tuzosigara tuyumva nk'umugani mu Burundi. Turavye mu Burundi aho tugejeje ibice 70% biramaze gushikirwa n'amazi, mbere birarenga 70%. Turashaka yuko tugwiza imiyaga nkuba kuva mu 2020 tumaze kugwiza umuyaga nkuba inshuro 6 ku muyaga nkuba wari uhari. None ubu dufise izindi ngomero ubu nyene buca zugururwa mu kwezi. Ubu abahora bagenda kwibagisha imitima hanze y'u Burundi ubu ibitaro twarabirose. Abahora bagenda bagize ingorane z'ibibondo zo kuronka ikibondo twamaze kuronka ibitaro, ubu ntibacurira indege bagiye kurondera nyene boronka ikibondo bibera hi Burundi. Ibi bitaro vya Gitega hanyene murazi ingwara zo mu kigo zari zarananiranye. Ibi byose no kugira amagara y'abantu amere neza, ingwara zo mu kigo buzaheze. Tugashaka uko rero ubu n'ugwaye azoronka rusehaba imushikira. Nico ituma mbega bakebura tujya tubarabara tw'imigenderanire mudusibure neza, kuko rusehaba nihizoca igiye gutora umuntu akitswe n'amagara. Nta bitaro dushaka. Hari ikindi kigo buca tucubaka muri province Buhumuza, hazoba hasigaye intara 3, hazoba hasigaye Burunga na Bujumbura na Butanyerera. Ivyo bigo duteza kubibona kuko bijamwo abana benshi, dushaka hazojamwo n'imiburiburi 2,000 bararayo bakamara amezi 6 bimenyereza ku vyuma bihari, hama bagaheza bagaca baja mu buzima. Daka tuzokora ibishoboka vyose mugabo akenyezi tukeneye ko nabo baronka umwidegemvyo mu bijanye n'ubutunzi, batama bariko barasaba abagabo babo imisi yose, ahubwo nawe azana mu rugo. Imiryango y'abatwa yari yaribagiwe, ubu turiko turarondera neza tubashire mu matongo nabo batera imbere, bakore batera imbere. Kubera iki bama ari abarundi bakorera hanze diaspora nabo nyene tujya turondera ingere tuborohereza mu migambi yabo y'iterambere mu Burundi. Hajya bagiye gusuma umutahe, dutegerezwa natwe kuborohereza ingene bashobora gukoresha umutahe barose mu gihugu cy'u Burundi. Nabo ntituzobasiga inyuma nabo nyene, kandi twaba turi mu biganiro. Nabo muri diaspora ntibaze bareke kuntorera ibishigikizo, barumva yuko nabo nyene nta razungurutse mu gihugu cyose ndiko ndabaza ico nokorera hene gihugu kugira bigende neza. Bose barambwiye bati muzehe gumirizaho, amahoro n'umutekano nico cambere, gumirizaho. Nico cambere gikomeye kandi uzoshimikirako cyane. Nico gituma mbere twaraye dushinze ikindi gisata kiza kunganira abajejwe umutekano, kuko dushaka umurundi wese abingabo. Burya abarutse ubuva batabizi, kuva kera narindi umugabo wese ahari yari ingabo y'igihugu. Abarundi bose baragize inteko z'igihugu. Nico gituma umugabo wese yagendana icumu kugira hari hose yamagavye gucungera umutekano w'igihugu. Nico gituma Burundi kitigeze kiba igihugu kivogerwa. N'ubu rero dukeneye abarundi bama bagabiye urugamba
rwaba urugamba rw'amahoro n'urugamba rwo kurwanya ubukene, kuko ubukene nawe n'umwasi. Turakeneye yuko umuntu wese agira ubuzima bwiza. Umuntu afise ubuzima bwiza n'umuntu arya akaryama. Umuntu wose utegerezwa kwama ufise icyo ufungura, umupfuko wose utegerezwa kwama ufise amahera. Ubu rero raganda babwire umuntu warose icyo urya, ubu tugira amahera rero. Nico gituma migambi yose umugambwe CNDD-FDD iri kwirashira imbere ari migambi ituma umwene gihugu yumva ko ku mupfuko hari ikintu, ingodo yuzuye. Twaraharuye igihe twavuga tuti dukeneye ko umurundi wese arara ku matera, ata murundi n'umwe arara ku kirago. Duca rusanga imatera ingana n'ibijana vy'ibigori gusa. Hari umuntu umwe atorara ku matera gatuza. Ibijana vy'ibigori bingana n'imatera. Mwumvise ko kurya bakomatera ubu si kibazo. None ushoye ibigori, ugaca ushora ibiraya, ugashora ibijumbu, ugashora umuceri, ugashora urukwavu, ugashora impene, ugashora amata, ugashora intore, ugashora ibizinu, umuriyoni nturakwiye. Twihaye umugambi ntumbero mu myaka itarenga 2 umurundi wese ategerezwa kuba afise kuri konti umuriyoni. Operation 1 million. 1 million operation. Umurundi wese aba yafise kuri konti. Ibi ndabivuze kuko twamaze kubitoza neza birashoboka. Ubu rero dukora igikorwa gushikaho tuzobona umuntu afise reserve miliyoni kuri konti iwe. Hariya muri microfinance dusanye umwe wese afise umuriyoni mu myaka 2. Umuriyoni ungana n'inkwavu zingahe? Kuba twaravye urukwavu ruvyara inkwavu 42 ku mwaka. None utaguje inkwavu 5. Ubu ufise inkwavu amajana ngahe? Inkwavu 100 nta muriyoni urimo. Abakumya banga barabona n'umuntu nawe nikora akavuga batujya tumwubakira inzu y'amabati. None ubu rero tugira tuje mu bisagara. Tubaki ibigwati, tube mu bigwati ku buryo bose bacaronka amazi n'amatara. Biragoye ko abaza zo gusaga muri kariya kabandi urimo. Ubu rero mu migambi nuko rutangura kubaka ibigwati kugira amazi n'amatara bice bidushikira. Abafise utugambi duto bace baronka amatara yo gukoresha. Inzu ya nyakatsi tuzosigara tuyumva nk'umugani mu Burundi. Gukomeza isuku. Umuntu yamaze kugira ubuzima bwiza abonekera ku isuku, ku mubiri no ku vyambagwa. Ico tuzogikomeza ntituzokidohokako. Isuku rirakomeye aho tuba, mu nzu, ivyambagwa no mu karere tubayemo. Imana yaramaze gufata igihugu n'icayo n'umwami w'u Burundi. Tukaba twarasomye mu vyanditswe byera yuko ahantu hari bishisha Imana ntiza. Biranditse ngo muze musukure mw'icumbi ryanyu. Ntihazabone ikintu gishisha kuko Imana ije igasanga ivyo bintu bishisha ishobora guca isubira inyuma. None igihugu c'Imana rero tugisukure kibe igihugu ciza cyane kabe nk'agashugwe. Turakeneye ko abarundi bose baronka amazi meza kandi turahagenzega. Murazi ko twari twavuze yuko umutumba wose ugira amazi. Ubu turavye mu Burundi aho tugejeje ibice 70% biramaze gushikirwa n'amazi. Bebe birarenga 70%. Turashaka yuko tugwiza imiyaga nkuba. Kuva mu 2020 tumaze kugwiza umuyaga nkuba inshuro 6 ku muyaga nkuba wari uhari. None ubu dufise izindi ngomero ubunyene buca zugururwa mu kwezi kwa 12. Mu kwezi kwa 12 tuzoba dufise umuyaga nkuba tugwijijwe n'inshuro zishika 12 ku muyaga nkuba wari uhari mu 2020. Ubu turiko turazana umuyaga nkuba kugira ngo amahinguriro ashobore gukora. Twavuze mu mwaka kazoza dukeneye ibitaro 6 vy'ubuhinga ku buryo atazosubira kuja kwivuza hanze. Uba bahora bagenda kwibagisha imitima hanze y'u Burundi, ubu ibitaro twarabirose. Abahora bagenda bagize ingorane z'ibibondo zo kuronka ikibondo, twamaze kuronka ibitaro, ubu ntibacurira indege bagiye kurondera nyene boronka ikibondo. Bibera i Burundi. Ibi bitaro vya Gitega hanyene murazi ingwara zo mu kigo zari zarananiranye. Ibi byose no kugira amagara y'abantu amere neza, ingwara zo mu kigo buzaheze. Turakeneye yuko abantu bumva ko baneze bafise amagara meza. Twazanye urucanco rwa malaria kuko nawe yari kwiraho nyinganda. Urucanco rwa malaria kuko malaria nayo ihitana benshi.
tugashaka yuko rero ubu n'urwaye azoronka rusehabaniha imushikira. Nico gituma mbega bakebura tujya tubarabara tw'imigenderanire mudusibure neza, kuko rusehabaniha niho izoca igiye gutora umuntu akitswe n'amagara. Nta bitaro dushaka ko bizobaho bitagira rusehabaniha. Hanyuma ibindi no gufashanya mu kuvuzanya abantu bantaho nikora bwa bukarata bukwivuriza ko bujya butegerezwa kubaho. Inyigisho mu mashure twarabonye yuko inyigisho mu mashure zari ziriko ziratituka, turabona imvo kandi turanabona yuko n'abana bahejeje amashure umenga ntibakanura ngo babone neza igihugu cy'u Burundi kubera ntaco bazi. Twaragujije amashuri ku mitumba, umwana yiga ku mutumbi wabo akazorenda heza na kaminuza yasagira igaho nyine agaheza amashure atazi n'izindi ntari ingene zimeze. Nico tugomba kuzana amashure y'indaro kugira ngo nk'umwana w'Igitega ashobore kuja kwiga mu ndari Nyanzarake, w'Inyanzarake nawe akaja mu Kirundo, gutyo uzoheza amashuri igihugu kizi cyose uzi n'abarundi. Ico ni ikintu tugiye kwitwararika cyane, no kubaka vya bigo rero bikarisha ubwenge, bikarisha ubuhinga bwo gwaruka ruhejeje amashuri. Ikigo ca mbere murazi ko cyubatswe aha mu ntara ya Karusi Irusi, ubu twarajeje gushiramwo ibikwiye vyose kugira ngo bashobore kuja gukarisha ubuhinga bwabo, ubwo gwaruka rwacu rukora ibikorwa rwamaze kwimenyereza. Ivyo bigo rero hari ikindi kigo buca tucubaka muri province Buhumuza, hazoba hasigaye intara zitatu, hazoba hasigaye Burunga na Bujumbura na Butanyerera. Ivyo bigo duteza kubibona kuko bijamwo abana benshi, dushaka ko hazojamwo n'imiburiburi 2,000 bararayo bakamara amezi 6 bimenyereza ku vyuma bihari, hama bagaheza bagaca baja mu buzima bwo gukora ibikorwa by'iterambere. Uyu mugambi wa payeje tugomba kukomeza gushikaho atagwarukana rumwe mu Burundi ruzosigara rudafise amahera ku mupfuko. Ivyo twita ngo kubura ico ukora twasanze bitabaho, mwari mubuze umutahe. None rero tugiye rero gukomeza ujya mugambi wa payeje kugira ngo gwaruka rwose go mu Burundi sinze subire kumva uva kwa Kenya. Twasanze abakenyezi bafise uruhara rukomeye mu iterambere, ariko twarashatse kubigiza ku ruhande ngo bagume basaba. Ntidukeneye ko abakenyezi baguma bateza amaboko, dushaka nabo tubashira imbere bakore gushikaho umugabo avuga ati ndafise koko icegera mu rugo, nawe arazana nanje nkazana. Nahandi wamenga abakenyezi nabo gusaba. Ubu rero ntitubishaka, tuzokora ibishoboka vyose mugabo abakenyezi tukeneye ko nabo baronka umwidegemvyo mu bijanye n'ubutunzi, batama bariko barasaba abagabo babo iminsi yose, ahubwo nawe azana mu rugo. Imiryango y'abatwa yari yaribagiwe, ubu turiko turarondera neza tubashire mu matongo nabo batera imbere, bakore batera imbere. Kubera iki bama ari buca ngenda imiryango y'abatwa nayo tugira dukore ibishoboka vyose, bose bagira aho baba bubahwe, baronke aho bashobora kurima, aho bashobora kubaka inzu. Abarundi bakorera hanze diaspora nabo nyene tugira turondera ingere tuborohereza mu migambi yabo y'iterambere mu Burundi. Hajya bagiye gusuma umutahe, dutegerezwa natwe kuborohereza ingene bashobora gukoresha uwo mutahe barose mu gihugu cy'u Burundi. Nabo ntituzobasiga inyuma, nabo nyene kandi twaba turi mu biganiro. Nabo muri diaspora ntibaze bareke kuntorera ibishigikizo, barumva yuko nabo nyene ntabibagiye.